Nho, N ten ma un dúvida ta. Dúvida? Nau, anho dasi kel óra é sô dúvida ki nho ta poi. Nau, N ten un dúvida stranhu. Nhu poi. Nho, pa nho kal ki é diferénsa entri kriansa i ómi bedju? Nau. Normalmenti kriansa é ka tãu diferenti di ómi bedju. Pamodi ómi bedju ten uns marés ki es ta fase un kusa ka katxol, ka gatu, ka porku. Kriansa tanbe ten uns marés ki ta fase kusa ka katxol, ka gatu, ka porku. Pur isu, tanbe ten un koxa di diferensa. Pamodi óki ómi bedju ta stunka serena na naris, tabaku na boka, I si, si! E kel kusa! Si nha poi mininu serena na naris, tabaku na boka, e ta spira-u dja ki nhu ta tontora ki N ka sabe. Kila ki é diferensa. Kuz ki diferensa? Ómi bedju tanbe, óki el ta konta nho kes kusa di antiguidadi, é kriansa ki ta xinta pa obi. Nhu ka pode atxa kriansa ta konta ómi bedju kuzas di antiguidadi. Bu ta ntende? É ómi bedju, kila ki é diferensa. Ómi bedju ki ta konta kriansa kuza di antiguidadi, kes kuza ki pasa la na futuru. La na futuru? La futuru? Di futuru! Antiguidadi? Ómi bedju, sin. Nho, antiguidadi é futuru? É ke ki N fla nho, é ke nho ka ta ntende ki Nau, kuza kel-li li. N ka ntende nho, ma antiguidadi é futuru. Sin, kes futuru, kes futuru. É antiguidadi, Kes ka? futuru ki nhu faseba. Nau, kel-li é pasadu, nho. Nau, nho. Ken ki fla mi é pasadu? N atxa, N atxa ta fladu. Nau, é ke ki N fla nho é kel ka nhu diskuti. Nho, nhu ta konta mintira, nho. Nau. Nhu ta konta sin. Nton N ka ta fla nho nada más, pamodi nhu ta fla ma N ta konta mintira. Korta.